Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu sadisatu an Utsman radhiyallahu anhu. Utai maqalah kang kaping 6 iku an Utsman saing Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan khamsun hunna alamatul muttaqin. Khamsun te barang 5. Hunna iku utawi khamsun wa alamatul muttaqin. Iku alamate wong sing takwa kabeh. Ruya dan riwayat napa anda usah temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sabda. La yablugha ora tumeka sapa al abdu kawula. Ayakuna entono sapa abdu iku minal muttaqina sing boro sing takwa. Orang itu tidak sampai ke derajat takwa hatta yada. Sehingga ninggal sapa abd ma ing perkara. La ba'sa kang ora roh haram iku maujud di ing dalem ma. Mergo hadaron krana wedi mimma saing perkara bi kang ibu tetep ing dalem ma'al baksu te keelekan. Orang itu tidak akan takwa sehingga meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak haram, sebetulnya tidak masalah, tidak haram karena takut lama-lama atau suatu saat bisa menjadi nama haram. Kayak jagungan itu kan ya halal, enak kesuwen sesuai ngerasani, ngamati ngelantur dok dinding, jadi ya ora haram, enak keterusan nih no ngelantur. Rawal ngriwat no ing masuk at-Tirmidzi mencuri wal hakim lain Imam Hakim. Awaluha, tapi dia sami misalnya wonten tiyang rasa nang jagungan, terus keterusan jagungan wari dosa, akhirnya nuduh wong. Pokoknya kowe ora jelas ben. Biasa wae napa. Awaluha te kawitane khamsun niku ngene. Allah yujalisa yen orang lunggoi sapa wong, ora baturi lungguh sapa wong. Cara Jawa ora gelem jagongan sapa wong. Ilaman kecuali bareng wong yuslihu kang iso dadani sapa man adina ing babagan agama mahu sertane man. Tidak pernah jagongan kecuali sama orang sing iso dadani agamane. Wa yaghlibu lan iso ngalahno sapa man. Jadi wayak liban harokate salah mergion atafe teng Allah jadi sana. Tapi mboten apa-apa. Lan ing yen to ora jagongan ambek wong kecuali orang yang menjadikan agama dia lebih baik. Termasuk meneh wayak liban utawa wayak libulan iso ngalahno sapa man. Ngalahno al-farja ing kepentingan verjine wal lisana lan kepentingan lisane. Di ayamna agama itu nyegah sapa wong guma ing al-farja wal lisan an fudul jima saking kelebihan jima wal kalam bilan kalam. Padahal itu halal, tidak berlebihan dan tidak baik. Wasani haute kaping pindone khamsun niku ngene. Ida asofa nalikane mekenani ing mana poseon perkara adimun kang gedhe menat dunya saing donya. Ya ro mengko ningali sapa man ing sek ditingali wabalan ing dadi musibah. Sidatan ing dadi barang sing repot nulis oleh akibat krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duit akeh atau kenal pejabat atau kenal atau apa yang kira-kira potensi jadi dunia itu dianggap musibah, kok bisa berat. Gitu, sampai nara kenal jekso itu enak, tapi nak kenal jekso kenal hakim, orang bukan dani konadil malah repot. Orang kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa tidak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nah, kenal ini kan enak. Misalnya gue radi duit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di duit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat yang repot. Yaro huwa balan aisyidatan disuil akibat. Wasali siwate kaping 3 khamsun yen ida sopan alikane mekenane ing manapa seun perkara kali lan kang sithik minat dini saking agama. Ikhtam. Mongko seneng banget sapa man. Zalika ing mengkono-kono sain minat din. Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sithik sangka urusan agama. Iku senenge pol. Mesti nak entuk sesuatu sing nambahi kepengetahuan agamanya seneng banget. Takut. Tegese nekatna sapa man anda dalika sak temene mengkono-mengkono kali lan minadin kurip niku badhe adimun kang gedhe. Misale tiap ngaji seneng banget mergo tambah iman, apa tiap ngaji seneng banget mergo tambah napa iman. Warabi wa utawi kaping papate khamsun niku ngene.
layam lau orang ngebai sapa man batnau ing wetenge man mal halal sanging halal khaufan krana wedi min ayu kholi to ing to nyampuri ing man apa haramun barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Karena kayak ijazah jadi wali, gue tak jamin mesti jadi wali asal kayak kuat. Gue sedino gue cumangan, syukur-syukur patang puluh dino cumangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati, paham? Akan jadi wali gitu, wah mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakal ardo haram. Andai kan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdurat. Jadi misalnya kue nak ramangan mati, anane daging asu atau anane batang halal toh, halal karena darurat. Itu juga umpama hewan akhir bener-bener kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Problemnya nek bakat wali, ramangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Terus gremang-gremeng jenis bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kayak kowe kan ngerti rakat sitok, kayak wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ra tau dalail ya men mangan nah itu wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye Gus ora piye biasa wae biasa wae. Sing bakat dalail ki monggo sing ra bakat yo monggo ora usah ambisi dadi wali pokoke urip menen wae. Pokoke urip ngenteni mati, fermanti ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ngenteni mlebu apa? Swarga. Lah nek swarga ngenteni apa? Wa khamisuha utawi kaping 5 khamsun niku ngene. Ya roni ali sapa wong anasa ing manusa kula kabeh ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa anas. Melihat orang lain tuh semelawa selamat. Kholasu tegese selamat sapa wong minal halaki sang rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas ma'aboy setane Allah. Tapi waya rolan ningali sapa wong nafsu wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Sama itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Biasa orang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudzon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nabo alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat kula tidak mendapat hidayat. Jika kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga tidak boleh nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah kita benar ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya suka sampean biasa. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, soalnya wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop, wis wae ngerti-ngerti mati wis luwe apik. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel kemana wis ngono. Dadi ya angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang. Bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kulon bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodoh yo rusak dhewe bodoh. Karena yo bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah udah bojo, di duwe ngene. Keterusan melete. Syukur nek keterusan yo dadi melete. Sopan nek keterusan udah di frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ra ono hukume. Mergo hadayan itu apa? Apa wae ra ada kepengiran itu jenenge hadayan rondo. Hadayan itu sak ngisore majrun pas. Iku malah penak. Mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Fala
apa falam yakun ahadun nasohaba semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena tidak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya Dawi Imam Syafi'i, kaulus sohabi laisa bihujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layinul janib, orangnya sopan, rohiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar. Karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Ojo kok saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap neng pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong neng pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus neng masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tetep ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garange ilang, bareng ya repot. Dhisik ora ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulab dithoro keganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Wabe diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku fasta bima tu'maru wa arid anil musyrikin. Terus Nabi wani. Umpama Umar Islam terus alus pisan kok Abu Bakar menawa batin Nabi lah tak go opo. Aku wis duwe Abu Bakar kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham. Tapi nanti ini temen yang pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi ya mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensiku. Bareng dia tobat atau di duit karo anak buah iku kok mel-melane kok di duit. Ah balene. Jadi angel-angel, sementing tobat sebenarnya, yang penting tobat. Cuma saja ini standar tobatnya tidak seperti itu. Tapi ya yang penting tobat lah. Masjid-masjid lah, masjid-masjid kiai lah, sementing tobat. Tapi sebetulnya tidak seperti itu. Dulu ketika siapa itu Wahsy tobat tuh gitu. Dia ditakdir orang yang membunuh Hamzah, habun nasi ilah Rasulillah. Terus dia bersumpah saya akan membunuh orang paling dibenci Nabi dan yang paling merugikan Islam. Jadi ini ditakdir mata ini Musailamah napa Al-Kadzdzab. Dulu ketika Khalid jadi panglima perang, dia juga yang menjadikan perang Uhud wong Islam kalah. Terus dia bersumpah ingin jadi panglima yang cakap untuk memenangkan pertarungan umat Islam. Jadi fair. Nah, ini mau preman pasar bareng tobat nyapu masjid terus sopan, garangnya hilang. Ya semoga ditompo pangeran ya apa itu. Cara aku kok jadi pemandu ini tak kon yang pasar. Tapi masalahnya mau potensi kumat ora. Obat itu ya loro. Yes biasa wae. Sementing guys. Saya ulang lagi ya. Dawi Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar. Tidak semua sahabat kayak sebenarnya gini. Kebaikan selalu kebaikan. Meskipun ada sahabat yang nggak seret dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam. Itu pernah nyuwun sewu rontok murahan mentalnya. Pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih. Bareng minta ketiga Nabi agak duko. Tapi ya duko didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa duko didik, takdib. Makanya bahasa Arabnya duko itu takdib. Sawangannya duko tapi niatnya marai toto kromo. Makanya bahasa Arabnya duko itu nama takdibun marai toto kromo. Jadi ada bayu adibu takdib. Terus Nabi ngendikan ya Hakim dunia itu memang enak. Jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk ya wajar jadi dunia enak. Tapi nak gue jaluk terus sebenarnya akhirat kaza wa kaza. Mesti masyhur. Surah duit daging raine terus gini-gini. Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim fawwah saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam itu bareng sepuh. Ini beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak gitu. Di kayak Umar gak gitu.
Bahkan dekne ketika sepuh wis kadung numpak unta, pecute ceblok. Iku pemuda-pemuda do mlayu kepen njupukno dekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun. Masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu karena tadi nak keterusan ra tau jaluk konco, jaluk wong, jaluk keluarga. Engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ono muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, kang jupono korek ra gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan golek asbak dhewe malah mlebu kamare wong. Wong perkara golek asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek wong ngandel kula. Mbak jagongan berlebihan elek akhire ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujug. Wong kok jagongan ae kaspo hazayan. Wong nganggur kabeh. Bener ya aku tengok-tengok malah dosane ujug. Wis biasa wae lah biasa. Sampeyan wis bener. Wis sesuai kelasmu maksudnya soal. Oh, urip mun apa? Apa iki pangerane apa ning donya nggih urip wonten mawon Gusti. Lah rencana niki mboten ada rencana kan alam rubiati ka urusan tentang jenengan. Insyaallah sedek ta pinter ge cung. Tapi ada kok ning donya apa? Nata Indonesia Gusti ben piye sejahtera makmur. Malah digojok. Memang kamu donya apa? Donya rencana aku tak rusak ada kok. Biasa wae apa? Kecuali ngene, kepengen sujud Gusti. Nah tapi ada kepengen makmur. Biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ragilem sujud. Nah itu insya Allah pengiran dimaklumi. Karena pangeran wis yakin, wis perso banget tak manusia itu butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas dunia ku yo rawani. Ora bakas dunia kebutuhane manusia.